Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, ونصر عبده وعز جنده وهزام الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. فاتقوا الله يا عباد الله، وأحسنوا يرحمكم الله، واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسرى في بلاد الله أمينا. ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. تقوى الإله العالمين فإنها عز وحرز في الدنيا والمرجع فيها من الدارين، فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Jalla Jalaluh dengan karunia yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan, dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu limpahkan, yang kita tidak mampu menghitungnya dan tidak mampu menjumlahnya. Wa in ta'udu ni'matullahi la tuhsuha. Salawat dan salam dengan nikmat yang teragung kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga besarnya dan seluruh sahabatnya, juga para pengikutnya hingga hari kiamat. Ibadallah, mari kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari yang penuh keberkahan, di hari yang penuh keistimewaan, di hari yang penuh keindahan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idul Fitri tidak diberikan kepada umat siapapun, melainkan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan al-Eid mushtaq min al-aud. Eid atau lebaran diambil dari kata al-aud litikrarihi, yang dinamakan Eid karena berulangnya. Dan dikatakan lagi oleh para ulama, al-Eid dinamakan Eid lil-audi as-surur fihi, untuk terulangnya kebahagiaan di dalam hari tersebut, di mana hari yang sekarang kita berada di dalamnya terulang kebahagiaan untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah menjalankan perintah Allah, di mana menjalankan ibadah puasa selama 30 hari, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan hari berikutnya adalah hari Eid, yang dimana maknanya menunjukkan di dalam perintah Allah berisi kemenangan, di dalam perintah Allah berisi keberhasilan, di dalam perintah Allah bagi yang menjalankannya berisi daripada kebahagiaan dan keselamatan.
di mana memaknai makna hidup kita. Di setiap waktunya kita menjalankan perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan kelak Allah Subhanahu wa taala akan berikan kemenangan yang indah nanti di hari kiamat bagi mereka yang patuh kepada Allah, bagi mereka yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah, hari Id di mana kita mengisi di hari tersebut dengan kemenangan, dengan kebahagiaan, di mana kita mengisi dianjurkannya sebaik-baiknya amalan adalah amalan yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di hari Id kita mengumandangkan takbir, kita bersilaturahmi, kita mendatangi keluarga, kerabat dan sanak famili kita, di mana kita pun menyambung silaturahmi kita dan kita mengingat Allah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di hari Id. Maka dari itu menunjukkan kemenangan yang indah, di mana kita dianjurkan memakai pakaian yang baru, kita dianjurkan memakai wangian. Tidak lain dan tidak bukan maknanya adalah menunjukkan wibawa di dalam Islam, di mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan dengan kita memakai pakaian yang baru, dengan kita memakai wangi-wangian menunjukkan keindahan Islam, keindahan agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Bukan dengan makna kesombongan, ibadallah. Kita bisa melihat perbedaan antara orang-orang yang memakai pakaiannya dengan kesombongan dan mereka yang memakai pakaiannya karena Allah Ta'ala. Mereka yang mensyiarkan agama Allah, mereka yang menunjukkan tanda kepatuhannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun pakaian hanyalah sekedar pakaian yang pada saatnya akan kita tinggalkan, ibadallah. Bukan makna daripada makna Id, namun makna Id adalah makna dalam ketaatan kita kepada Allah, kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pernah Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau pernah ketika ditanya, wahai Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib, hari ini hari Lebaran, apakah engkau tidak memakai pakaian yang baru? Sayyidina Ali memakai pakaian yang baru, namun beliau mengatakan, na'am, al-yawm Eid wa bukrah Eid, amas Eid wa kulla yawm la na'si Allah ta'ala fahuwa Eid. Amirul Mukminin Sayyidina Ali mengatakan, betul, hari ini adalah Lebaran, dan kemarin pun Lebaran, dan besok pun Lebaran. Maknanya adalah setiap hari kita tidak bermaksiat kepada Allah adalah Lebaran kita. Ini yang diucapkan oleh Sayyidina Ali, memaknai bagaimana makna Id. Makna Lebaran adalah dalam kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah, jangan nodai Lebaran kita, jangan memperburuk Lebaran kita, ibadallah. Yang Lebaran kita berisi amalan yang indah, yang Lebaran kita berisi kemenangan, yang Lebaran kita berisi kebahagiaan, yang Lebaran kita berisi kesenangan. Namun di dalamnya banyak hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala yang dilakukan. Berapa banyak dari orang yang berlebaran namun tidak memaknai lebaran di dalam kehidupannya, ibadallah. Mereka yang bersilaturahmi, malah mereka yang memutuskan tali silaturahmi, ibadallah. Mereka yang menodai lebarannya, dan mereka yang mendurhakai orang tuanya sampai tidak mau mendatangi orang tuanya, atau yang jauh tidak mau menghubungi orang tuanya, ibadallah. Mereka yang bersalaman dengan yang bukan mahramnya, yang sampai Nabi SAW mengatakan, lebih baik ditusuk mata kita dengan jarum daripada bersentuhan tangan-tangan kita dengan bukan mahramnya, ibadallah. Berapa banyak orang-orang yang bersentuhan dengan bukan mahramnya? Sepupu bukanlah mahram, istri dari paman bukanlah mahram, yang kita harus menjaga jangan sampai kita bersalaman, ibadallah. Banyak orang yang memaknai makna Id, namun tanpa disengaja mereka yang mendorong keluarganya untuk masuk ke dalam api neraka, ibadallah, yang disebut oleh Rasulullah sebagai dayuth. Siapa dayuth? Yang sampai Rasulullah mengatakan, la yadkhulul jannah ad-dayuth, tidaklah akan masuk ke dalam syurga ad-dayuth, waladzi la yughar bi ahlihi. Mereka adalah orang-orang yang tidak cemburu dengan keluarganya, tidak punya rasa cemburu dengan istrinya,
tidak punya rasa cemburu dengan anak perempuannya. Mereka yang membiarkan istrinya dilihat oleh banyak laki-laki, yang dipandang, dilirik. Mereka yang membiarkan anaknya dipandang oleh laki-laki yang bukan mahramnya, bukan halalnya, yang sampai mereka meliriknya. Dan nyatanya ibadallah, di zaman kita bukan hanya sekedar melirik, sampai anak-anak perempuan yang banyak dibawa oleh laki-laki yang bukan mahramnya, yang belum halalnya ibadallah. Mereka adalah orang tua yang dayuth, yang kelak nanti akan mendorong putri-putrinya masuk ke dalam api neraka waliyadzubillah. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan di dalam satu riwayat hadis, la yanzurullah al-thalath, 3 golongan yang tidak akan mendapatkan pandangan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Al-awwal al-mudminul khamar. Yang pertama adalah mereka yang minum minuman keras. Yang kedua al-aqli walidain. Yang kedua adalah orang-orang yang durhaka kepada orang tuanya. Yang ketiga al-dayuth alladzi la yugharu bi ahlihi. Yang ketiga adalah dayuth yang tidak cemburu dengan keluarganya ibadallah. Maka jangan nodai lebaran kita, jangan nodai Id kita. Jaga istri kita dari pandangan lirikan orang, jaga anak perempuan kita dari pandangan lirikan orang. Ibadallah, di tahun-tahun yang lalu, dengan bagaimana turunnya musibah kepada kita, penyakit yang begitu mewabah, yang memberikan satu hikmah yang besar. Mereka keluarga kita yang menampilkan wajah-wajah mereka, Allah berikan satu musibah, penyakit yang menjadikan mereka sampai menutup wajah-wajah mereka ibadallah. Apa tidak berisi hikmah? Apa tidak berisi makna daripada hal tersebut ibadallah? Tidak lain dan tidak bukan supaya kita menjaga keluarga kita, menjaga mereka yang kita sayangi dan kita cintai, agar kelak nanti di hari kiamat kita bisa bersama mereka masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu ibadallah, jangan nodai lebaran kita. Tunjukkan wibawa Islam, tunjukkan kemuliaan Islam, tunjukkan keagungan Islam ibadallah. Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi darinya ibadallah. Bagaimana kita memaknai dari lebaran kita? Membawa akhlak Islam yang indah sebagaimana yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung ibadallah mereka yang menjadikan lebaran mereka penuh dengan ketaatan. Bukan sekedar hanya setelah menjalankan perintah Allah, namun lengah, namun lalai. Di hari lebaran mereka yang meninggalkan sholat, di hari lebaran mereka yang memutuskan tali silaturahmi, mereka yang lalai, mereka yang lengah. Namun jadikan lebaran kita lebaran yang penuh kemenangan lahir dan batin, lebaran yang penuh kemenangan di dunia sampai kelak nanti di akhirat ibadallah. Dengan kita menjalankan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah, nanti kita semua akan menjadi saksi di hari kiamat, menikmati lebaran yang indah di hadapan Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, beruntung mereka yang selalu menguatkan imannya setiap waktu dan saatnya. Mereka yang selalu taat kepada Allah, saling mewasiatkan untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yaqul wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا به وإياكم من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر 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 كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله غامن من جهد به وكفر
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وعفظه. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فاتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله إن رحمة الله قريب من المحسنين. واجعل عيدكم من أحسن العيد وأكثروا من ذكر الله والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وصلة الرحيم. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه وأياها بالمؤمنين من عباده تعميما وقال مخبرا وعملا لهم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والباقي المبشرين بالجنة ومن أصحاب بدر وأصحاب أهد وأصحاب بيعة الرضوان وجميع أصحاب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين وآل بيته الطاهرين والتابعين ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم اجعل عيدنا عيد مبارك وارفع عنا شر الظالمين وشر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والأمراض والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا إندونيسيا خاصة عن بلادنا إندونيسيا خاصة عن بلادنا إندونيسيا خاصة وعن سائر البلدان المسلمين عامة. اللهم فرج إخواننا المسلمين في بقاع الأرض فرج إخواننا المسلمين في بقاع الأرض فرج إخواننا المسلمين في بقاع الأرض فرجك الغريب فرجك الغريب فرجك الغريب فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله تعالى أمركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.